Jelasin aja nggak ngerti dah, ngomong bisa ngomong kita aja, ngomong kita dah. Gua mah lama gua ngomong Sunda. Mau ngedengerin apa enggak ini? Iya, Bang, silakan, Bang. Terus, Bang. Jangan sampai saya marah ini. Terus. Gurunya. Terus silakan, Bang, silakan, Bang. Tah, saenggeusna belajar kitu ilmuna dipake hal-hal teu bener. Memeres orang, tah, macem-macem kejahatan. Iya. Jadi saya mau tanya Pak RT. Iya. Lin. Hah? Si Teya, emang si Jabrik bapaknya si Teya? Hah? Si Jabrik bapaknya si Teya? Teya. Jabrik, si Jabrik Teya. Teya. Iya. Maksudnya apa sih Teya? Saya kagak ngerti. Soal si Jabrik. Iya tuh Teya tuh si ujungnya Teya gitu apa? Ini yang tadi diomongin Teya, yang diomongin yang laporan pertama. Oh, maksudnya para Jabrik gitu, Pak. Soalnya saya orang Betawi nggak begitu ngerti bahasa yang Bapak sebut tadi, Pak. Ah, lamun ieu mah jigana kenal ieu. Ai ieu saha ngaranna ieu? Saya Malih. Ngaranna? Malih. Oh, Malih. Ya, kudu jelas jadi hasib mah. Iya. Makan. Malih. Malih. Iya. Ai ieu aduh jiga. Kayak murid saya ini dulu. Masa geus teu wau. Sunda blepetan amat. Poho meureun. Pantos lila, udah lama. Baralolot. Gue inget Sunda mulu, bolot. Bolot, Pak Malih. Dulu mah nggak gini ini. Ayunan mah geus jadi RT. Ayunan mah tempat bocah, biut, ayunan. Sunda gua mah. Sunda mah nggak ada yang ayunan, ayuna. Ayo oke, ayuna. Sunda ayunan. Sakit, rada sakit ayuna. Begini Pak, setahu saya emang penyakit dia udah lama. Jadi penyakitnya budeg. Non? Budeg. Tuli, iya. Torek. Cek kurang seneng mah torek. Sebetulnya kalau ngomong sama dia, kita nggak timpalin, bagaimana kita timpalin. Pak Lurah sering marah-marah. Soalnya nggak normal kupingnya, Pak. Iya, Pak. Maksudnya mah ke dia, arek eta. Ya, ribet banget ngomong. Arek, apa? Ah, ini. Dulu gua tentang si Jabrik teh ya. Nah, Tea. Aduh. Ulah make Tea, Jabrik we lah. Kieu. Sunda mah nggak ada yang macet begitu. Lama banget gua ngomong Sunda. Iya, nya Pak RT, Pak Malih. Semohon. Nah, dulunya mah ya. Dia belajar di sini. Terus berhenti belajar sama guru-guru sembarangan. Tah, nu ilmuna keluar dari syariat agama. Tuh. Si eta si Jabrik teh muhun. Ilmuna. Ngomongin aja nggak ngerti dah, ngomong bisa ngomong kita aja, ngomong kita dah. Gua mah lama gua ngomong Sunda. Mau ngedengerin apa enggak ini? Iya, Bang, silakan, Bang. Terus, Bang. Jangan sampai saya marah ini. Terus. Gurunya. Iya. Terus silakan, Bang, silakan, Bang. Tah, saenggeusna belajar kitu ilmuna dipake hal-hal teu bener. Memeres orang, tah, macem-macem kejahatan. Iya. Jadi saya mau tanya Pak RT. Iya. Jadi si Jabrik Tea tinggal di kampung Bengek. Ah, kampung Bengek sekarang. Maaf Pak, kalau soal si Jabrik belum termasuk warga saya. Masalahnya apa? Dia belum laporan. Contohnya, yang saya laporan sama Pak RT belum ada, belum terdaftar kan? Yang nama Jabrik. Gitu Pak. Ya, ilah. Itu, jadi belum saya terima. Dan, nah, sekarang yang saya mau tanya sama Bapak begini. Bagaimana caranya ngelumpuhin dia itu, Pak, supaya jangan sampai resah di kampung saya? Begitu. Tah, ilmu model gitu mahnya Pak RT. Pak RT, Pak Hansip. Iya. Itu bisa dilawan pakai kekerasan. Itu mah ini kedera tuh. Di tangan kemarin itu tangan. Itu. Pindahnya sana Pak, lega dikit, Pak. Ya. Aus ya jadi nama. Lah, tenang naon. Mana minum heula? Tah. Dikadek temempan. Digebukan teu terasa sakit. Makan cabe rawit sabakul teu terasa pedes. Eta ngaranna ilmu mati rasa. Oh. Dikadek untuk kerak. Tuh, dinaonkeun ngan teu kerak. Henteu terak, bukan kerak, kerak mah nasi kekeringan. Sunda, lu ngerti Sunda juga kagak lu? Pak RT. Ustadz Kimung apa masih tinggal di kampung Bengek si Ustadz Kimung teh ya? Ustadz Kimung. Ustadz Kimung nu lintuh teh aduh kenal ya. Mang Bolot kenal Mang Bolot. Aja, siapa? Ustadz Kimung. Ya, yang kurus orangnya. Mengapa? Ustadz Kimung ada di warga kita kan di Kampung Bengek. Ustadz Kimung. Ustadz Kimung. Ustadz Kimung. Ustadz Kimung. Ah, aya di eta, aya di lembur kuring. Hah? Ini nama aya di lembur. Lain di lembur Bengek. Di eta di desa Kampung Bengek. Mohon, nu Ustadz lintuh teh Kimung. ya, nu lintuh. Bareto nu lintuh pan kenal. Salembur pan baretona. Dulunya Ustadz Kimung nu eta nu kurus, kurus ayunan mah. Nah, Ayunan mah ayeuna emang kurus kayaknya atuh. kurus Ustadz Iya, Kimung. Pak. Betul, kalau Ustadz Kimung memang ada sekarang tinggal di kampung saya. Nah, ngenta ka manehna. Air saember. Kalau bisa masa drum. Tah, Maksudnya, gitu. Pak? Maksudnya? Terus dibacain alam taro. Tah gitu. Saya nggak ngerti tuh. Bagaimana, Pak, bunyinya, Pak? Bunyinya kieu. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka. Ah, terus diguyur. Kapalana nu jabrik teh. Oh. Gitu nya. Oh, ini baru diajarin alam taro, bacakan alam taro. Iya enggak? Benar. Itu ayat Quran. Emang. Iya, apa? Tah, sanggeusna kitu insyaallah ilmu PRT. Aduh. Mengapa lo? Laporan PRT, laporan. Mengapa? Nih, lari. Ancan teh ya, udah mulai ngompas lagi. Di rumah Pak Amir sekarang PRT. Ini gue juga sebenarnya gue lagi ngatur ini gue juga. Tuh ada semua juga daftarnya ada semua itu di sini. Ada. Jadi kemarin begini, Rin, gue datang kan ke rumah Pak Amir. Iya. Semua di situ gue resensus. Jadi kalau Pak Amir kan ada kakaknya. Iya. Kalau lu nggak ada kartu kakaknya lu, kartu Dah. keluarga. Lah bisa jadi saya nggak ada kakaknya, soalnya saya mah di situ jadi pembantu. Jadi lu nggak bisa dapet hak milih di desa sini, Rin. Iya itu mah saya tahu. Ini saya mah kemari bukan urusan masalah pemilihan, bukan. Ini si Ancan teh ya udah mulai ngompas lagi. KTP lu kan masih desa sono, sama desa lu kan? Ya KTP lagi. Aduh, ya KTP mah KTP sono, belum pindah ke sini. Saya ini laporan gua si Ancan teh ya udah mulai ngompas lagi. Oh ini nggak bisa sembarangan, Rin. Lu mesti minta surat pindah dulu dari desa lu, dari kelurahan lu. Nanti lu kemari. Ya. Nanti sini ganti. Kembali kemana sih si Ancip ya? Le! Ya ini ngomong. Male! Lo ngomong nggak nyambung pisan. Le! Ya, Pak. Male! Ya, Pak. Itu dia. Ada apa, Pak? Nyaut dah lu. Ini Nirin dia ucul dia supaya bisa milih di desa kita. Oh. Pun. Umurnya berapa, Rin? 50. Kurang nggak? Nggak kurang lagi udah. Ini bukan urusan milih, Pak Ansip. Ini maksudnya bareng sama keluarga lu di sini. Soal milih di mana saja, yang penting didaftar jelas. Udah begitu pokoknya. Iya, kalau pemilihan emang begitu. Nama asli lu Nirin nggak ada tambahan? Ada Nian. Gua Ansip jadi marah-marahin lu. Lalu sih orang kata orang bukan laporan itu, baru diketik aja. Kak, ngomong-ngomong, KTP-nya udah diperiksa, Pak? Ya, Apa ya? KTP dia. KTP-nya Nirin. Udah diperiksa? Mengapa? KTP-nya. Bukannya itu, bukan. Iya. Lu kayak orang kelelep lu. Lah bisa. Lah ini mah kembung bisa lama-lama. Coba maksud lu apa sih sebenarnya? Ini bukan urusan itu. Itu dia barusan katanya lu mau milih di sini. Lah ketahuan RT Budun turutin aja lagi. Gua juga nempetin. Jadi lu kalau milih di sini, pan tinggal rumah Pak Amir, lu di TPS 4 lu. Gua udah TPS 8 ke. Iya kenanya. Jadi lu bener-bener mau soal memilih di sini? Bukan, orang kata bukan, Ansip lagi bego juga lagi ini. Itu dia bilang barusan. Jadi lu? Ini begini Pak Hansip, ini begini ya. Saya ini disuruh kemari sama Pak Amir. Laporan si Ancan Tea udah mulai ngompas lagi. Oh begitu, jadi dia mau tahu penjelasan. Gua rasa tinggal beberapa bulan lagi kita mau semua warga itu memang hak memilih. Ya, ini. Besok-besok lu jangan laporan kemari. Laporan saya kemana? Mau di ngempang, mau gue jadi gampang. Cuma begini, Rin. Aduh. Nah, ini, Li. Gua ada orang membicarakan mengenai persoalan di desa kita ini sudah kelihatannya udah kusut juga.